ved ikke lige, hvordan jeg skal sige det til konen. En mere, tak. Hun tjener ikke sindssygt mange penge. Jeg får en mere. Og den børn, hvad fanden skal jeg lige betale for den? Og min søsken, de har kraftigt mig så pissebegavet, så sidder jeg uden job nu. I'm in you every day. You may say what you may say. Two bars past good night. Gonna hold on tight. Don't remember to take care. I'm trying to share. I have to pay the price. And no one lives twice. 3, 4. Say to pass past night, but hold on tight, don't remember to care, and try not to share. I'll have to pay the price, and no one is twice. I've been drinking for days, lost in this maze. I try to escape, but my madness will fade. Under the weight of this massive day, I live in the shape of what was memory played. I may seem cool, but I'm not a fool. Well, I was not drinking, yeah, that's what you're thinking. I'm in here every day. You may say what you may say to pass past night, and hold on tight, don't remember to care, and try not to share. I have to pay the price, and no one lives twice. I've been drinking for days, I'm lost in this maze. I try to escape, but my madness will fade. Under the weight of this massive dip, I live in the shape of what was never repaired. I'm still here every day. You may say what you may say to pass good night. And hold on tight. In my whole life I tried to take care, but I never liked to share. I had to pay the price. I gave in to my life. Skipper! Skipper! Kan du gætte på, hvad de kalder mig det? Skipper altså? Se omkring, hvor vi sidder. Det er jo skipperkåren, du. Opkaldt efter min farfar, en gammel skipper. Okay. Han begge to sejlede lidt omkring ham, du gør. Ja. Han var i Afrika engang. Okay. Han skulle fra et kaffested. Så møder han den her stamme her afrikaner, der aldrig har set en hvid mand før. Kan du forestille dig det? De har aldrig set en hvid mand før. Det kan ikke noget, man oplever nu til dags. Nej. Kan ikke forestille dig lige det? Ja, ja. Og de har heller aldrig set en hvid mand, så de skal ind og røre med håret og på armene. Det er sgu fantastisk. Ja. Han var også i Thailand engang. Og der ved du, hvordan det er. Og den er god. Okay. Han har en kadet, der hedder Søren. Ja. Og Søren, han er sgu en flink fyr, men han er lidt ved. Okay. Og Søren, Ja. han har hørt, at dernede, der kan du lov til at skide på en tajer for en 10'er. Nej. Og det skal Søren sgu da prøve. Nej. Så det gør han. Nej, det er Jo, kraft. den er god nok, det gør han. Han skider kraftigt på en tajer for en 10'er. Nej, for helvede. Hold nu kæft, mand.
Det er sådan noget, der aldrig sker her. Man hører, man er crazy, og så gør man det bare. Hold nu kæft, Søren. Jeg har masser af historier til dig, Søren. Jeg skål for Søren, gutter. Skål for Søren. And broke men, no wife waiting at home, children long gone. She stands in the corner, asks for a dance. Her place will make you feel, make you throw a coin. I'll she knows you'll return, takes you and protects you, looking for new company. You wanna